Emwakwaba enenso do Adom TV bedroom health tips so na wotwe mu se de no ehase no nkomo ni nyina agina tipaye so headaches uti oya wante hwe kura no tipaye no bia ye oya no be kire yare kro enti e course nya tipaye bia na ye no ma se uti Dr. Duboaten na wotwe mu no na ni edisa nkomo no faseda nso ma na adwumakuo no na yare bia ha wadwene a na wode wani a kire endpoint homeopathic clinic say diabetes say prostate memma no ko check for your prostate scanning no and scanning ni dey free lab do obetua bi wonya bi dey sponsor ye the number no screen na send me show ya free no bibia ha wadwen a wafa ne say doctor obejo so doctor ne so yam akwa ba ye da say enura na wotwe mu ye headaches enura bo ne tofa na dey na be editipaye no eba yo me da say enura yetimi chechire mu ka say se wuti epaye wo na wo mu a ekọ na aba ekọ na aba ene ye beka ne say episodic headaches what type episode that is what the no periodically no eba episodic headaches ene ye what the type of headache beka ne say chronic chronic ne say woni de bia ne tidwa no na adwa no over bia be 3 months or 6 months so ene nti de eka ne nyina ne say ya kire mu akire say uti yakase obi tie ne ya ne tie ne ya obehwe mu no na ya de bi ene ta akire ene nti no wan hwe ye na akase wo de ye painkiller no mo a na wan hwe na wo say wo liver ne wo kidney na enoma de first of all kra mekọ de adi tipaye ba no wada roma ye wo tipaye mu ahodo asoroto bebre ye over 200 types of headaches over 200 types of headache na any type of headache bi e wo bia no e wo adekora edeba ye wo headache bi e beka no say hemicrania headaches eno no bu abo se the T half e de dwa no ga ye wo bi e kan say tender scalp headache tender clap headache eno no bu ha ne tipaye no I said ye tender sebi I said agrada e dwa no gawu no a de lighting no obu ani tiri dwa no sa no a I said ye ya so as a lighting ena bibi na flash na adwene nim na tiri mu hye no ene ye beka no say tender clap headache ye what the type of headache ya ye beka no say maka hemicrania ye obi ye beka no say hormonal headaches eno no especially the ma ene nya sa de obi wa wo nya ne menses no na ede sa de na ba ede ntipa ya ba obi ho kra no so a na ye ebia side effect of medication headaches and misuse headaches misuse of medication headaches eno no na obi ho ye caffeine headaches ene ye wo hypertensive headache na no bo so obehwe mu no na ne T half no ga na just no be hypertension na dia ba your headache we be can say migraine headaches migraine boss ne ti no ase e trombo de ne ti no wo sa ase ne ti no ahome ne ti no home sa eno sa o kasa kura na agijim na no light kura ye so light kura no na wo hwe light no kura na wuti no so wo te se obi bonyom ana obi kasa na wo soro a na wuti no e bow ga eno no so ye type of headache ye wo ye wo different types of headache na different types of headaches no e bia so e wo ade ye wo sinus headache ye wo allergy headaches na obi wo kwa na wo te se bia bibi mfuturo bi ana nwusie bi ekora ye a obo se na ne ti eye dai epae no so enti ye wo headache no bia ne headache ya ana se bo se headache na wo ho no obi wo ha ne de no ne moma so na gina obi wo agya nani obi wo agya ne moma so obi ani gya ne ti half obi wo agya ne ti ko obehwe mu no obi wo kwa no headache ne ba na aba ne shoulders ne ko nyina na acheche no enti obehwe mu no na obi a no obehwe no na agina yade bi agya nipa no so ene de sa headache no ede ba beso say nipa da seni no eni nti de mesra won say se wo doctor bia nche na se doctor no a onimo dia the type of headache ya wo be kire no obebusa wo say wuti ne a wo say ye wo ya no wuti ne nyina na ye wo ya na wuti na ye wo ya no ye wo sei ana wuti half na ye wo ya ana wuti ko na ye wo ya eno no a no e ma doctor no enya clue bi kire say de ye wi me suspect say ya de we say nti mame ncheke eni nti say yade na de headache ne ba ejina the type of headache ya say nipa de say no onya eti wo chena nyame boa ye bedi nkomo afa the causes of headaches no so
na ya do musuko endpoint homeopathic clinic yade bi ha obi anya headache nko a se uti na edwa de koso dwa wa fabra endpoint se wo jonson tentem wo nante wo ananse chechew honam hyehyew wo ye bema wo no ba hia de boss wa na ho asane wo bema no hu se afei mu ye mre wo no ba hia within a short time na waje mu a ne nyina endpoint homeopathic clinic bomode ne fabra yegusu ye free prostate scanning ena ma awode emu scanning so ye ni free awo ye branches ni nyina number obetimi afre ye ne 0244 86 70 68 0244 86 70 68. Dr. Edubote na wote ne nkano na wotwe mu nkonmo nyina no headaches wada wo mochna sabre ya 5 minutes yen check kan ye ho na yen to so china nkwa hoden wo ho a ebe to so